Шупашкарта спорт гимнастики енӗпе Атӑлҫи тӑрӑхӗнче мала тухассишӗн пыракан Раҫҫей шанчӑкӗсем ӑмӑртусем пуҫланчӗҫ. Унта вунӑ регионтан 11 ҫултан тытӑнса 18 ҫула ҫулчченхи ӳсӗмри 100 ытла хӗрпе каччӑ хутшӑнать. Мӗнлерех илемлӗ спорт тӗсӗ гимнастика. Пӑхма кӑмӑллӑ, куҫ илмесӗр тӗлӗнмелле кӑмӑллӑ хусканусем тӑвакан маттурсем ҫине нумайччен пӑхса киленме пулать. Пирӗн республика тӗп хулинче иртекен ӑмӑртусене хамӑрӑннисемсӗр пуҫне Пушкӑрт, Тутарстан, Марий Эл, Мордва, Удмурти, Чулхула, Пенза, Самар, Чӗмпӗр тӑрӑхӗсенчен килнӗ ӑста гимнастсем хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин чысне Дмитрий Осиповпа Руслан Максимов спорт мастерӗсем, спорт мастерӗн кандидачӗсем Максим Никаноров, Евгений Тихонов тата Антон Морозов, пӗрремӗш разряд илнӗ Геннадий Иванов, Кирилл Хващев тата Илья Танатаров хӳтӗлеҫҫӗ. Чӑваш гимнасткисен йышӗнче вара спорт маҫтӑрӗ Ксения Колокольнева, спорт мастерӗн кандидачӗсем Валерия Бердинцевӑпа Вера Иванова, пӗрремӗш разрядлӑ Мария Петровӑпа Дарья Белоусова. Ӑмӑртусен пӗтӗмлетӗвӗ тӑрӑх чи вӑйлӑ гимнастсенчен Атӑлҫин пӗрлештернӗ командине йӗркелеҫҫӗ. Вӗсен чӳк уйӑхӗнче Пензӑра ирттерме палӑртнӑ Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртусене хутшӑнмалла пулать. Игорь Поручиков, Александр Петров, Республика.